Ṛṛadyu tis snat. D 8 di Ṛṛadyu tis snat, yid-wen Lwiza Pandu deg uɣmis. Zzmat iɣallen n Isṛayil mazal ttkemmilen ɣef imezdaɣ n Ɣaza s yakk leṣnaf n leslaḥ, ayen i d-iseglan iḍ iɛeddan weḥd-s s tmenɣiwt n kter n 30 Ifalesṭiniyen. Lḥirak adiplumasi mazal yettkemmil i weḥbas n ṭṭrad di Ɣaza, amaray lberrani n Marikan Antony Blinken ad yaweḍ ass-agi ar tmurt n Ṭṭurk. Isṛayil tekkat ad tessufeɣ Ifalesṭiniyen seg wakal-nsen, ayen i d-iwekked imqeddem n Falesṭin di Lezzayer Fayez Abu Ɛiṭa, umi ad nsel deg uɣmis-nneɣ. Rreḥba tagraɣlant n tektabin tessaweḍ ar taggara-is tameddit n yiḍelli di la SAFEX, rreḥba iqesden azal n 3 imelyunen n ẓẓuwar. Aṭas n tkubbuna i d-isfaydin s certificat ISO, inebgi-nneɣ taṣebḥit-agi, Mass Budisa Nurdin, imḍebber n tdukli taɣelnawt n tikci n ttesriḥ i tkubbunay, ad d-yerr srid ɣef yisteqsiyen n Saɛid Baṭa. Wid aɣ-d-isellan lawan-agi, azul fell-awen, mreḥba yes-wen ar ttiɛad n uɣmis wis sin n wass-agi. Ẓẓedmat iɣallen n Isṛayil kemmlent ṭul n yiḍ iɛeddan ɣef Ɣaza s usexdem s waṭas n leṣnaf n leslaḥ, ayen i d-iseglan s tmenɣiwt n kter n 30 Ifalesṭiniyen iḍ iɛeddan weḥd-s. S wayagi, leḥsab n lmuta qrib ad yelḥeq ar 10000 n ccuhada, ar idis n kter n 26000 imejraḥ. Ɛla ḥsab tidukliwin tigraɣlanin xebbṛent-d d akken azal n 67% si ccuhada n Ɣaza d arrac imecṭaḥ d tlawin. Tamsalt ɣef ad uɣal Massa Tatiana Lbasyuni, nettat d nnayeb n tselwayt n tdukli n tlawin tifalesṭiniyin dagi di Lezzayer, ad s-d-nsel deg umikru n Muḥend Meṣbaḥ. المستهدف الأكبر هو المرأة والطفل. Tuget wid tenɣa Isṛayil d tilawin d igerdan. Igerdan azal n 40% u mačči kter, tilawin azal n 25%. Zemreɣ ad iniɣ belli yal 4 n ddqayeq yettmettat yiwen Ufalesṭini, u yal 10 n ddqayeq tettmettat wegrud, u yal rbeɛ n ssaɛa tettmettat tmeṭṭut. Di ṛṛay-iw, Isṛayil tessexdam taɣennant ur tsell ara i tmura n leǧnas. تتحدى كافة شعوب العالم. Liḥala di sbiṭarat tluɣ nezzeh, anda ulac ttawilat uqabel imejraḥ, lemɛawna ur telḥiq ara s waṭas ar imezdaɣ n Ɣaza. Tamsalt ɣef ad yuɣal Duktur Suhayb Lḥams, imḍebber n sbiṭar n Lkuwayt di Rafaḥ, netta i d-yutan di tsusmi n tmura n leǧnas. ما زلنا ندق ناقوس الخطر. Mazal nettnebbih u nesteqsay d acu i xeddment tmura taɛrabin tinselmin, tmura n leǧnas nniḍen i yessusmen zdat tteɛdiyat-agi n Isṛayil i yettkemmilen ɣef Ɣazza. Isṛayil i yettnadin ad tessenger agdud afalesṭini iɛeddan tilas yakk terkeḍ leqwanen n leǧnas. Ulac amkan i imenɛen si tteɛdiyat-agi n Isṛayil, i mazal tettɛemmid tekkat civil tirni. Ur ẓriɣ ara acu ttraǧunt tmura taɛrabin tinselmin i wakken ad d-grent iman-nsent, xerṣum ad qecɛent lemqeddmin illan n Isṛayil illan ɣur-sent, tid yesɛan lemxalṭat n Isṛayil. Ur ilaq ara timura taɛrabin ad susment zdat liḥala-yakana. Ilaq lḥers n wegduden n tmura taɛrabin yakk d imḍebbren n tmura taɛrabin ɣef Isṛayil i wakken ad terr aḍar. أن تشكلوا ضغطا شعبيا ورسميا. Aṭas n tamiwin i ixedmen tiɣri ar uḥbus n ẓẓedmat. Aneɣlaf n lumuṛ berra n tmurt n Lurdun yenna-d timura taɛrabin s yiwen n ṣṣut xedmen tiɣri ar uneḥbus n ṭṭrad-agi, wayagi ar taggara n temlilit-nnes di Ɛumman akked umaray lberrani n tmurt n Marikan Antony Blinken. Timlilit iḥeḍren ineɣlafen lberrani n tmura n Maṣer, Sɛudiya, Limarat d Qaṭar. Blinken yetturaǧu ad yaweḍ ass-agi ar tmurt n la Turquie, anda ad iseḥres ɣef uneḥbus n ṭṭrad-agi. Tamurt n la Turquie i yessawlen imqeddem-nnes di Tel Aviv i wakken ad ikcem ar tmurt-nnes d asebgen n lɣiḍ ɣef ṭṭrad di Ɣazza. Si tama-s, imqeddem n Falesṭin di Lezzayer, Fayez Abu Ɛiṭa, iwekked-d akken Isṛayil ur tesɛi ara kra n wahil deg usamar alemmas, ala ttaɛdiya ɣef Ɣazza i yellan tessewjad-as acḥal aya. Isṛayil yekkaten ad tessufeɣ Falesṭin seg wakal-is, tamsalt i d-iwekked yimqeddem n Falesṭin di Lezzayer, ad s-d-nsel deg umikru n Muḥemmed Saɛduni. نحن ندرك أن هذا هو المشروع. Nekkni neḥṣa d akken d wagi i d lebɣi iṣehyuniyen di Falesṭin. تهجير الشعب. D asufeɣ Ifalesṭiniyen seg wakal-nsen. وليس الشعب الفلسطيني. U nekkini ad d-iniɣ syagi si Lezzayer d akken agdud afalesṭini yeddukel. U yewwi-d fell-i ad d-bedreɣ ameslay التصريح الأخير للسيد الرئيس عبد المجيد تبون. N Mass aselway Ɛebdelmaǧid Tebboune, i yennan akken agdud afalesṭini mačči d arebrab. ولن يكون كذلك. Wayagi dɣa d ibeddi s wazal-is sɣur aselway n tegduda ɣer yidis n wegdud afalesṭini. بالإضافة إلى أننا نقدر Zzyada, ad nerr ccan d leqder i Lezzayer s ibeddi-ines ɣer yidis n wegdud afalesṭini. Ṛṛay daɣen i uselway n tegduda i iceggɛen lemɛawna ilaqen i yimezdaɣ-nneɣ di Ɣezza. لأهلنا وشعبنا في قطاع غزة. Akabar n RND ihegga-d iḍelli yiwet n temlilit ibeddi ar idis n wegdud afalesṭini. Ad nsel i Mass Mustafa Yaḥi, amaray amatu n ukabar n RND, deg umikru n Muḥemmed Saɛduni. إن الشعب الجزائري الذي اكتوى Agdud azzayri i inuḍḥen mgal listiɛmar n Fransa, yeḥṣa akken ayen iḍerrun di Falasṭin yecba tagrawla n Lezzayer. على خطى ثورة التحرير الجزائرية المباركة. Iwala daɣenni aḍeḥḥi d unaḍeḥ n wegdud afalesṭini s ibeddi-ines, yeṭṭef deg wakal-is, ur yebɣi ara ad yeffeɣ si tmurt-is. وما تبدع به المقاومة D amennuɣ ifalesṭiniyen i yettqabalen lǧrimat iṣehyuniyen d lǧrimat ladɣa ɣef yimɣaren d igerdan. من الشيوخ والنساء Iṣehyuniyen i yebɣan ad snegren Ifalesṭiniyen. إبادة لجزء من البشرية. Rreḥba tagraɣlant n tektabin tessaweḍ ar taggara-is tameddit n yiḍelli di la SAFEX, rreḥba wi ɣer rzan azal n 3 imelyunen n zzwar. Tamsalt ɣef ad yuɣal Mass Muḥemmed Igarb, netta d lkumisar n rreḥba-agi, ad s-d-nsel deg umikru n Busɛad Qara. D tadwilt meqqren mačči d nezzeh, imi twalam yeɛni usan-d azal 3 imelyan i nerza. D ayen ur nwala ara deg iseggasen-agi iɛeddan. Mi twalam yeɛni usan-d ar terḥba-agi-na azal 1283 deg yexxamen n tezrigin deg ddunit merra, Tefriqt, ama deg tmura taɛrabin, ama deg ddunit merra, yeɛni ad tiki useggas-agi-na ur t-nwala deg iseggasen iɛeddan. Ufrad mačči d kra, imi twalam yeɛni yal ass i nerza ar tedwilt-agi-na, d ayen i d-ibeggnen belli tafaska-agi-na d tin ttraǧun Izzayriyen merra, ama d wid iqqaren, ama d wid yettarun, ama d wid yettasen yakan iḥemmlen tafaska-agi-na. Zzyada yeɛni ɣef lbiɛ d tezrigt, yella-d yeɛni wahil meqqren d amerkanti, u d ayen twalam akk yeɛni les salles-agi-na, deg yella wahil-agi-na, d les salles yeččuren yal ass, tafaska-agi-na d-illan aseggas-agi-na. Ncallah ad yiɣzif leɛmer, akken ad nessewjed tin d-iteddun. Nadem irad Rebbi ad d-tili deg wass 30 octobre, ḥaca ma d ass 9 novembre, deg useggas i d-iteddun, akken ad d-tas am ta neɣ d tin yifen tagi, ncallah. Aneɣlaf n tedrimt Lɛaziz Fayed isers-d ahil lqanun n tedrimt n 2024 zdat n tesqamut n tedrimt n tejmaɛt n Nuwab APN. Lqanun-agi yekkat ar useḥbiber ɣef leǧyub izzayriyen d tikci n wafud usefti. Ad nsel uneɣlaf n tedrimt deg umikru n Tiziri Meḥyud. Ahil i d-icudden ar l'amélioration du pouvoir d'achat. Ayen nniḍen daɣen, zzyada deg leǧran n yixeddamen, zzyada tamenzut teḍra deg 2023, zzyada tis snat 2024, akken daɣen nekkes aṭas les impôts, isenfaren i d-icudden lmakla, tterbiya n yuẓaḍ, akked tmellalin, ayen i s-uḥwaǧen imezdaɣ. Tseggmeḍ tajernant-is, ad s-tefkeḍ, ad tɛawneḍ, ad tesseɣreḍ, ad tesfehmeḍ, ad s-tefkeḍ ixxamen, hatan d acu i d asefti ameqqran akk. Imawlan n ttjara i d-ittaɣen sselɛa si lberrani seg wass-agi zemren ad ssewjden neɣ ad sxedmen yiwet n tɣerɣert tajdiṭ neɣ la plateforme usuffeɣ n lekwaɣeḍ yeɛnan leqdic-nsen yeddan d lqanun, akken i t-id-iwekked welɣu n weɣlif n ttjara. Aneɣlaf n lxedma Faysal Ben Ṭaleb yemlal iḍelli imḍebbren n srabes usefqed deg uḥric n lxedma. Aneɣlaf n lxedma yuɣal-d ɣef wayen i d-ḥellan ixeddamen n tmurt-nneɣ, u d ayen yetturaǧun ad t-ḥellin akka ar zdat. Ad nsel uneɣlaf n lxedma deg umikru n Ḥemza Ben Serray. اتسم الدخول الاجتماعي لهذه السنة. Adaf n ujemli useggas-a tikli-nnes di leḥwal yeḥlan. Itwella waya ɣer lerya imeqqranen i yewwi uselway n tmurt i lfayet n ixeddamen, aqeɛɛed n tmeddurt n Iǧazayriyen d lemɛawna-nnes i iẓawaliyen. S lexṣuṣ s urnay di ccehriyat n cra n ixeddamen. Arnay yellan ad ikemmel f tzirt n useggas 2024. Asedres n leɣramat f ccehriyat n ixeddamen. Arṣem n ixeddamen yesɛan diblumat u ixeddmen s leɛqud. Ɛawed n tmuɣli di lmenḥat n ccumaj, lpansyu n ahbab n lantriṭ. Asegder n lemcawrat jar iɣiren teɛna temsalt. D ureṣṣi n lqanun d ajdid ɣiḍmen lxedmet n ssindikat d uzref n uḥbas n ixeddamen f lxedmet. وممارسة حق الإضراب. Aneɣlaf n lpusṭat Karim Bibi Triki ixebber-d si lwilaya n Cclef d akken azal umelyun n twaculin i yesɛan la technologie la fibre optique deg yexxamen-nsen. Ad s-d-nsel deg umikru uneɣmas n ṛṛadyu n Cclef Buǧemɛa Mamuni. بلوغ عتبة. Azal n umelyun n twaculin i wuɣur tewweḍ l'internet s ixxamen-nsen s ttawil n la fibre optique neɣ FTTH. Ad nesmekti d akken di 2020, azal i tettekkin l'internet 53 alef n twaculin, yeɛni 20 imuren i yernan. Ayagi newweḍ ɣur-sen s lmejhud i texdem ddula, deg wayen yeɛnan asekcem n ttawilat atraren, la technologie, yakk la numérisation di 58 n lwilaya. Tis snat, lqima meɛqulen i ttxelliṣent twaculin i sen-tesqam l'internet. Rnu ar waya, tidwilin n useɛlem i wakken ad nbeggen lmeɛna yakk lfayda n l'internet. Lezzayer tedda asurif meqqren deg wayen yeɛnan l'internet, ilmend usekcem n ttawilat atraren, am la numérisation d lḥerǧ ajdid i d-tewwi si lberrani, wayagi ɣef lsas n lewṣayat uselway n tegduda yefkan lɛahd i wakken Lezzayer ad teddu asurif meqqren deg uḥric-agi n la numérisation. التحول الرقمي. Yiwet l'accident meqqren tella-d iḍ iɛeddan deg ubrid ameqqran di tɣiwant l-14 di lwilaya n Bumerdas. L'accident i d-iseglan s lmut n xemsa iɛeggalen si yiwet n twacult ar idis n tmanya imejraḥ. L'accident tella-d gar lkar issawaḍen imsafren gar Ǧiǧel d Lezzayer Tamanaɣt d yiwen ukamyun. Nessaweḍ-d ar tewriqt n waddal, yid-i srid di lstudyu Masiba Naṣri. Masiba, azul. Azul a Wiza, azul i merra win d-isellen. Ad nmeslay ɣef waddal n taekwondo, anda tilɣuɣa tifriqit ad tebdu ass-agi di Côte d'Ivoire. S uttekki n xemsa Izzayriyen ɣer irgazen, nerǧu Islam Qṭayfiya, Hani Tabib, Massinissa Caraf, tullas di snat yid-sent Maram Saɛdallah yakk d Zahra Caraf. Ddabex ufus, tarbaɛt taɣelnawt tḥella-d iḍelli rrbeḥ-is wis sin di temlilit uheggi zdat n Saɛudiya s 27 ɣer 23. Yuɣ lḥal timlilit tamezwarut dima zdat n Saɛudiya terbeḥ-itt Lezzayer s 25 ɣer 19. Aheggi yessuli di Saɛudiya ilmend n tbuqalt n Tefriqt yettwagnen janvier i d-iteddun di Maṣer. Ṣaleḥ Bucekriyu, asleɣmay n terbaɛt taɣelnawt, ad yuɣal fell-as. En ce qui concerne le stage, Ayen i fi sḥasfeɣ deg uheggi-agi, ur nexdim ara deg-s xilla, snat n temliliyin drus maḍi. Akken ibɣu lḥal, ayen igerrzen, ur nesɛi ara imyuraren yettwajerḥen. الحمد لله, l'essentiel, il n'y a pas eu de blessés ou هذا هو. Ṣaleḥ Bucekriyu yemmeslay-d d Nurdin Saɛidani. Ddabex uḍar di l'Europe, lwelha tezzi iḍelli ɣer Serie A n Ṭṭalyan, imferǧen AC Milan bedden-d, neɣ beggnen ibeddi-nsen ar tama n wegdud afalesṭini, ssawlen deg wannar n AC Milan s uḥbas imenɣiyen yakk d ṭṭrad. Lmilan i ixesren iḍelli s 1 ɣer ulac zdat n Udinese, tis tlata deg umyezwer di Calcio n Ṭṭalyan. Amḍiq amezwaru tḥerz-it l'Inter i yernan Atalanta 2 ɣer 1. Tamuɣli tezzi daɣen iḍelli Lbundesliga n Lalman, derby gar Bayern Munich isyabban i Dortmund 6 ɣer 1. Masiba Naṣri, tanemmirt. Nessaweḍ-d ar taggara n weɣmis-agi i d-isuffeɣ taṣebḥit-agi Fahim.